Salut tout le monde! Donc ce n'est pas mon office habituel que je vais faire de la cuisine. Et vous savez que j'ai très à comment je vais faire une omelette. Alors, pour commencer, je suis très nulle pour casser un œuf. Attendez. Vous voyez à peu près là. Deuxième. J'ai pas fait exprès, mais j'ai cassé l'œuf sur le côté. Je ne suis pas du tout douée. J'ai cassé l'œuf sur le côté. J'ai pas fait exprès. Ma soeur, elle va me gronder quand elle va voir ça. Punaise. C'est pour ça que j'ai pris un bol de secours, car je savais que ça allait arriver. Ça m'a dit qu'elle allait arriver. Bon, elle sera quand même bonne. Je vais dire qu'elle sera quand même bonne. Punaise. Pourtant, c'est mon point fort, casser les œufs pourtant. Bon, bref, les gars. Je mélange mon omelette, je mélange mon omelette. Oh yeah baby, je mélange mon omelette baby. Je suis sûre qu'elle sera bonne, même si elle est tombée. Oh yeah, je suis sûre qu'elle sera bonne, même si elle est tombée. C'est pas plus qu'elle soit mauvaise, avec moi tout est bon. Je trouve qu'il faut rajouter du sel. Ah, c'est le sel de Toulouse. Moi, j'aime beaucoup le sel. Moi, je suis une folle du sel. Je crois que j'en ai même mis par terre. Non, en fait, j'ai rien mis par terre. C'était violent, hein, comment c'est tombé là. Vous connaissez les hamsters? C'est trop bien. Moi, j'aime quand c'est pimenté. Elle sera bonne, mon omelette, elle sera bonne. Oh oui, bonne. En fait, je vais rajouter un œuf. Parce que franchement, en fait, le fait que j'ai cassé, en fait, il restait juste que ça. Ensuite, elle va avoir tous les dégâts. Elle va péter un câble. Elle va péter un câble, mais quand j'agis. I'm feeling coming. I'm feeling coming. Voilà. Je vais nettoyer un peu la fourchette. Je sais pas comment. C'est catastrophique. Non, c'est pas bon. En fait, ça pique même
même pas trop cuisine. Alors, vous me direz aussi en commentaire si vous voulez que je fasse une cuisine qui soit un peu moins caca. Oh là là, qu'est-ce que t'es en train de faire? Une omelette. Jacques, tu peux pas la surveiller un peu? Allez, on sa douche. Voilà, tu fais des trucs clandestins. Donc maintenant, on va passer à l'atelier feu.